Tabuk chwng chini manijak narwai okra rokno, narwai rokno. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Animasa long live! Long live, long live! Animasa long live! Long live, long live! IPFT! Long live! IPFT! Long live! Chwng jotono bachanai. हम सब जानते हैं कि 2009 में हमारा जो NC sir, वही पहली बार हम लोग को ये रास्ता दिखाया अलग राज्य बनाने के लिए। आज वो हमारा बीच में नहीं है, फिर भी हम उनको तहे दिल से याद करते हैं, नमन करते हैं। Convention wngkha chini party IPFT tei National Association of Christian. To IPFT achaima to separate state no twi se achaima. Hwnkhe all India basis o je ekta national level committee tongo. O national level committee rok tini phiyaba borokni oro no borokni executive meeting bo tongo agami 24 tarikh o. Tei tini chini party IPFT no borok separate state movement no teibo teji khainani ebong chwng borokni uklogo tongo abo teibo focus wngnani Tripura hago party IPFT no teibo mane come back khainani abo ekta uddesho twiwi no chwng jotokhano Tipraland nango ebong national level o je committee tongmani aro chwng permanent member tongo ebong o permanent member ni subade ba aboni poriprekhite no chwng tini hai khainani bagwi kaisa o jorao borok manjak. Tei sir je oino thwngkwrwng bodol to sai tongo Tipra IPFT Tipraland sanliya hinwi abono nwng tamo kok sa? Thik ase, do belai hambai. IPFT Tipraland sanliya hinwi sanai da sanai le sanai. Yang, mane Kokborok bai sajak tongo. Holong, holong tok le holong no sunai. Sukhe ba o sunai ni bukhus mendernai. Holong ni ta wngnai ba. Abo Tipraland saya sango, abo to sabik tongnai. Ya. IPFT Tipraland sanliya hwnkhe tini oro Bharatborsho ni je separate state sanai jara attend tongnai rok. Borok bo sanliya wngkha. Abono chwng saya. Tripura haste o norok jotono sai mano. Telangana rajyo mankha, Jharkhand mankha, abo Ladakh Union Territories mankha. Abo jotono o National Federation or New State ni chwng hai constituent member party. Thik ase? Hwnkhe tabuk bo borok Telangana song borok manwi thangbai mani pore bo norok tini nukha na Telangana ni oro phai sokphaikha. Borok chwngno tei baki je tongnai rok borok no manya sak mani nani bagwi jara state manwi thangnai bo borok chwngno tak subai kha. Hwnkhe kok khai obo se Tripura o to tabuk tinta political party tongo state sannai, separate state sannai. Tabuk TSP agi tongo, tabuk teisa kwtal khe phaikha. Bo bo separate state sano. Greater Tipraland, bo bo separate state sano. Hwnkhe tabuk IPFT chwng 2009 theke jotoni kwcham Tipraland sanwi phai tongo. Hwnkhe Tipraland sannai je separate state sannai je o je program, O forum bo tabuk Tripura ni tinta political party ni bising ekmatro IPFT simi se main je Bharat borso ni je state sanai rok ni je forum, National Federation of New State, a jaga ni ekmatro IPFT hinkhe tabuk originally Tipraland sannai, separate state sannai. Borok de na chung, norok sa de obo. Hingke tabuk oro tini oro Bundelkhand, Jharkhand, tamni Gurkhaland, Kukiland, Vidarbha, Maharashtra ni, kaisa nukho na Karnatak ni, sara Bharat borso ni je separate state sannai rok chwngno tini logi riphai phai tong tongo. Chwng jodi separate state sanmani, Tipraland sanmani jodi tatal hwnkhe, jotono tatal. Acha, morok bo tatal, chwng bo tatal hwnkhe separate state sannai sab tongsi. Ei sob ulta palta kok sawi public no rajniti thwngnani naimani sila. Nwng jodi ang borokno koinani muchungo. Kubui jodi nwng chwng bai jodi khlai maya khe, nwng niji kisa jontor montoro thangwi separate state san phunuk de, chwng thang phai maha. Nwng chwng hai oro National Federation New State o membership wng phaidi, tangwi wngya sa nwng separate state sannai hinkhe. Hingke abo rajniti mileage nanani bagwi jekunu birodhi dol abo bini dol da kwmai thangno abo narwknani bagwi abo kok ma sao, abo norok media rok teibo kaham khe saimano. Chwng atwi kibno chwng nijino bolai saya, takhuk jora sabo sagla. Chwng samung bai proof khlai rwnai, kok bai chwng, kok bai samung bai. Abono chini. Hingke sir tei kaisa do. Lai thangnai salo nukha je chini ex MLA borok no chini sir Prashanto Debbarma. Bo phunukha interview ni bisingtwi. Acha, acha. Je Delhi o sir tei kaisa do. Lai thangnai salo nukha je chini ex MLA borok no chini sir Prashanto Debbarma. Bo phunukha interview ni bisingtwi. Acha, acha. Je Delhi o thangwi memorandum khlaimani je Jantar Mantar o. Bo to puro phunugwi rikha. Hingke je kebengnai bodolrok bo to tabuk tei kubuni dolrok haste sanairok. Borok le abo hai kunu proof rok phunugwi de mankha na sir? Ani thani tabuk suk jora Greater Tipraland je sanai tongnai rok. Borokno to ang movement khaima se nukya kho. Borok je chirokwi tongma tabuk election campaign se. Specially kunu movement khaiya kho. Election campaign se abo, election phuru, jonosabha phuru kok se. Apni kok pirma ba chwng ba hajar lai thangkha na ble program 2009 ni se. Hingke movement khlai phunuk tong. Movement khlai khe hingke je memorandum submit khlainai. Hingke taksuk jora ang thani je khobor to Greater Tipraland je sannai rok, direct Home Minister, Prime Minister, Rashtrapati ni thani chwng jebabe memorandum 2009 ni simi submit khai phaima hai. Kebo khlaiya kho. Kebo khlaiya kho taksuk jora. Khub sombhoboto borok ni tak chini advisor North East, tamhinani, A K Mishra ni aro ekta khlaikha, abo ringjagwi. Aboni bade, abo kintu sorasori Home Minister ba Prime Minister ba chwng Rashtrapati no ri phaimani. Aptwi riya taksuk jora chini thani je khobor manna. Eke 2016 o khub sombhoboto ekbar TSP rok rikha, Pradhan Mantri rok bai thang malai rikha. Kintu bong to dol se kwrwi kha. Borok to ayang o merge wngwi thangkha. Motha o merge wng thangmani borok to bong to ostitto kwrwi kha. Manphuru naiya de Greater da man na Tipraland da man. Tabuk borok chwng tei kaisa waisa nokhor to nainai. Tabuk te borok sanai sabo. Hingke sir tei kaisa tabuk to aboni slai da teibo kaham na teibo kotor abo bwswk jora tei aboni khe reaction sai khna. Ang saswano. Chwng Tipraland, Tripura hao, Tiprasa o thanani bagwi separate state sano, TTADC area no twiwi. Separate state chwng mankha hwnkhe o state ni bumung no chwng narik sinai Tipraland. Tipraland mane abo o state ni bumung se. Chwng sama khe alada rajyo se. Alada rajyo. Alada rajyo mankha hwnkhe chwng o rajyo ni bumung no Tipraland hinwi chwng bumung narwknai. Tei aro jaga Greater Tipraland hinkhe borok bo Greater Tipraland hinwi bumung narwknai hinwi de sa na, separate state se sano mankha hwnkhe chwng bo Greater Tipraland hinwi narwknai hinwi de bumung phai. Abo borok ni matter. Abo borok sai. Do Tipraland, Greater Tipraland hinma khe bumung se mul uddesho ta khaikhe separate state wngnani. Separate state ma bai khe chini a rajyo ni bumung no phalnani malainai. So aboni bagwi ang kaisa no aboni kuno action reaction ang rina muchungya. Phiya ba ang kaisa abono sanai je, jekuno samung khainani hinkhe performance ni upor base khai. Tabuk chwng nogo mai chaya khe thangya hinphano mai songbai khe abo khurna nango, khurbai khe tai piyango rina nango, abo bo yak bai bului khochai chana nango. Thik omo hai. Hingke omo hai ni ekta achievement khainani dophani bagwi. Oro jagao thansa baksa khe chwng IPFT je wngsa phaimani uklogo hoitoba boroni pathai thangkha Greater Land se nangsinai hinwi abo borokni neta. Phiyaba chwng chini Tipraland no NC Debbarmani netritwo o je sanlai phaimani abo chwng paiya. Bo thwibai porebo chwng o Tipraland se kubui ebong chwng Tipraland se nango, separate state Tipraland ni je dabi abono chwng kwthang tongnani tong phaimani tabuk chwng twlwi twlwi kubui bai tongma ba kubui nukjagwi tongkha, kubui nukjakmani uklogono joto Tiprasa, Tipraland nango hinwi je uansukjak ba hachal tongwi nai tongjak, buddhijibi, gyanjibi jotono sai mankha je he IPFT kubui bo Tipraland sano, phiyaba tini jora, mane borok bui jokhon sathung tini porjonto o ei je tini 23 tarik September tini ni salo porjonto sara desh ni national level je kaisa committee khajak tongmani abo joto jaga no protinidhi phaiwi state sanai rok phaiwi chwngno chubai tongkha ba chubai tongkha. Agami dino teibo wngnai, bosor bosor omo hai kheno phaio, abo chwng buini state o thangwi chwngbo o alochona khaio, chini state o phaibo chwngbo chwngno chuba khaio, abo onoboroto tongnai, dharabahik bhabe tongnai, joto din maya sak porjonto. Aboni bagwi kebengnai rok to kwbangma phainai, he, dabi dawa hoito bonchito khaijaknai, vote bachaini no rwktharwi mechemjagonai minority ba. Majority se wngya hwnkhe nono bo jaga vote bacha thai rwktharwi bono mechemjak phano tongnai. Aboni bagwi kuno dukho kwrwi ba joto media rok khnabaidi, Tripura basi joto khnadi. Election har jeet ye barabar hota hai. Jeet ni bagwi bo abo ekmatro MLA wngnai aswk se, chemwi bo MLA wngmaya aswk se. Tipraland nango, Tipraland ma sanlainai, thwiya sa ma sanai, phiyaba thwiya sini Tipraland manai jak nanglainai, thwiya sa hwnkhe thwikhe sob sanai. Vote harima bai jitima bai kichu ya change khainai. Abo bai. Vote mai haribo chwng lorai khainai, jitibo chwng.